Чӑваш Енре пӗрремӗш хут пӗрлешӳсем «Эпӗ патриот» фестивале пухӑнчӗҫ. Вӑл республикӑри «Зарница» тата «Орленок» ҫарпа спорт вӑййисен шайӗнче иртрӗ. Вӑйӑсем ҫамрӑксене пур енлӗ аталанма, Тӑван ҫӗршывӑн историне тӗплӗнрех пӗлме май параҫҫӗ, палӑртрӗҫ ӑна ирттерекенсем. «Зарница» тата «Орленок» ҫарпа спорт вӑййисем ҫулталӑкра йӗркеленӗ ӗҫе пӗтӗмлетеҫҫӗ. Вӗсем кӑҫал 53-мӗш хут иртеҫҫӗ. Вӑйӑсене 24 ушкӑн 300-е яхӑн ҫамрӑк армеецсем хутшӑнчӗҫ. Виҫӗ кун яшсемпе хӗрсем тӗрлӗ конкурсра ӑмӑртрӗҫ. Ӑс-хакӑлпа, вӑй-хӑватпа, ӑнкарулӑхпа тупӑшрӗҫ. Сӑмахран, автомата салатса пуҫтарасси. Ҫак ӗҫе кашни ҫамрӑк армеецӑн аван чухламалла. Девушка обогнала, что делать? Вот тренируйся. Хӗр вӑр-вартарах пулни пӗр енчен каччӑн кӑмӑлне хуҫрӗ, тепӗр енчен автомата тата хӑвӑртрах пуҫтарма вӑй-хӑват пачӗ пулмалла. Ҫакна сӑнаса тӑракан Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев каччӑна хавхалантарчӗ, чӑн-чӑн салтакпа танлаштарчӗ. Пӗрисем автомат салатса пуҫтарчӗҫ пулсан, теприсем тимӗр кайӑксемпе тупӑшрӗҫ. Стройпа тӳрӗ утасси те кунта тӗп вырӑнта. Шествие продолжает парад юнармейское отделение Эльбарусовской средней общеобразовательной школы Мариинско-Посадского района. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче ушкӑнсем хӑйсен районӗсенчи паллӑ ҫыннисене халалласа курав хатӗрленӗ. Пӑла тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем Совет Союзӗн паттӑрӗпе Александр Беляевпа паллаштарчӗҫ. Эти документы и награды хранятся в музее Яльчикской средней школы, а также в центре села Яльчики установлен памятник. Ҫарпа спорт вӑййисем ачасене пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарма та вӗрентеҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурс вӑй-хӑвата ҫирӗплетет, ӑс-хакӑла аталантарать. Мана питӗ килӗшрӗ силовая гимнастика, творческий конкурс. Силовая гимнастикӑра эп 33 отжимани турӑм. Йывӑрах пулчӗ, конечно. Вара Мана килӗшрӗ. Теори конкурсӗнче пуҫ ватма тиврӗ. Вӑйӑра ҫӗнтерекенсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме тивӗҫлӗ пулӗҫ.